Rozpakuj okno i przeczytaj uważnie instrukcję montażu przed rozpoczęciem instalacji. Rozpakuj podstawę do podwyższonego montażu i umieść ją nad przygotowanym otworem. Odmierz odległości pomiędzy otworami pod wkręty montażowe zgodnie ze wskazaniami zawartymi w instrukcji montażu. Wywierć w podstawie otwory pod wkręty montażowe. Przykręć podstawę do konstrukcji dachu, używając dołączonych wkrętów. Umieść okno na podstawie do podwyższonego montażu. Odmierz odległości pod wkręty montażowe zgodnie ze wskazaniami zawartymi w instrukcji montażu. Wywierć w podstawie okna otwory pod wkręty montażowe. Przykręć okno do podstawy, używając dołączonych wkrętów. Przytnij pod wymiar materiał pokryciowy i przygotuj go do instalacji. Zainstaluj materiał pokryciowy dachu. Ułóż górny pas materiału pokryciowego. Upewnij się, że przylega on na całej długości do górnej krawędzi ościeżnicy. Zdejmij czujnik deszczu z uchwytu, aby przygotować okno do instalacji pokrycia dachowego. Przymocuj górny pas materiału pokryciowego do ścieżnicy. Zwróć uwagę, żeby nie stopić palnikiem profilu PCV. Wciśnij w uchwyt czujnik deszczu. Usuń folię ochronną z kopuły i szyby. Załóż kopułę i usuń z niej zewnętrzną folię zabezpieczającą. Przymocuj kopułę za pomocą fabrycznie zamontowanych elementów zaciskowych. Rozwiń przewód zasilający i podłącz go do sieci. Wyjmij pilota zdalnego sterowania i uruchom zgodnie z instrukcją. Sprawdź działanie pilota, otwierając okno. Sprawdź działanie czujnika deszczu.